Amah-amah nan lah tuo, nan keriput, iko tangannyo nan kalua urek-urek. Ikolah nan labiah dulu masuak surga dari awak. Amak ikolah nan manganduang anak 9 bulan 10 hari. Di Painan urang manganduang masih 9 bulan 10 hari? Di kampus ni. Masih, Mak, masih. Di tampek lain 4 bulan sajo lai. 4 bulan kalua, 4 bulan kalua. Mak, amak jangan basadiah hati. Amak maningga, tapi amal indak akan putuih, Mak. Kami anak-anak amak tatap akan mambacokan Yasin tiap-tiap malam. Kami nan mambaco. Kami nan mambaco, Mak. Bukan seperti anak urang lain di tampek lain. Indak inyo mambaco. Malam Jumaik, diambiaknyo HP, diiduikkannyo MP3. Ado danga salah, Mak. Indak inyo lai mambaco. Amak jangan basadiah hati. Amak manyusukan anak amak 2 tahun lamonyo. Iyo, Mak? Iyo, bana urang Painan ko nyusukan anak 2 tahun? Di tampek lain indak. Di tampek lain kambiang. 9 bulan 10 hari amak kanduang. Mako disabuiknyo bundo kanduang, dek inyo nan manganduang. Kini amak-amak indak ado nan manganduang lai. Amak-amak kini manganduang kolesterol. Mudah-mudahan amak-amak sehat. Amak-amak murah rasaki. Amak-amak panjang umua. Amak-amak hebat lua biaso, Mak. Surga di bawah talapak kaki amak. Ambo lah panek mancari hadis surga di bawah talapak kaki ustaz. Indak basuo sampai kini. Di Mesir ambo cari indak ado. Di Maroko indak juo ado. Di Sudan indak juo ado. Surga di bawah tapak kaki amak. Lua biaso, Mak. Makonyo kini banyak laki-laki ingin jadi amak-amak. Mana? Datuak-datuak, nenek mamak, alim ulama, cadiak pandai, bundo kanduang, nan gadang indak disambuik gala, nan ketek indak diimbau namo, insya Allah awak sadonyo dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Mak, kalam baliak. Apo dia baliak? Oh, ruponyo kalau awak mambelakang matinyo. Masya Allah, tabarakallah. Kalau amakmu masih hidup, pulang dari siko, bahagiakan inyo. Cium tangannyo, peluk badannyo, cium keningnyo. Bukan basa-basi. Anak-anak muda nan hadir malam iko, pulang dari siko, cium kaniang amak, salami tangan amak. Boleh jadi besok pagi inyo ado, tapi nyawonyo ndak lai ado di badan. Siap? Siap? Kalau inyo udah ndak ado, ndak ado guno awak lai di dunia, betul? Bangga engkau membawa ijazah, tapi dia tak lagi ada tempat berbagi cerita. Maka kalau masih ado amak, bahagiakan. Senangkan hatinya, kasih makan kesukaannya. Tapi sesuai makanan yang sesuai. Iko umurnyo lah 70 tahun, diagiah lo kacang. Ah, makasuik. Agiahlah agar-agar. Kiri kanan gol, kiri kanan gol. Belikan pakaian kesukaannya, belikan dia karpet, belikan dia kursi cantik, belikan dia cincin, belikan dia gelang emas. Kenapa? Untuk apa orang tua dibelikan? Dia kan sudah mau mati. Bahagiakan hatinya, senangkan hatinya. Tak ada kebahagiaan bagi orang yang tak berbakti kepada orang tua. Yang selama ini punya silap, punya salah, punya dosa, tidak akan berhasil dalam hidup kalau tidak berbakti kepada amak. Betul? Kepada abak juga. Mungkinkah kalian lahir kalau amak saja tak ada abak? Tak mungkin. Mudah-mudahan ibu-ibu yang hadir malam ini mendoakan anak-anak kita, Bu. Ibu, amak, walaupun doanya salah, walaupun doanya tak betul, tetap dikabulkan Allah Subhanahu wa Taala. Hati-hati. Kalau amak berang, marah, jangan sampai, "Eh, anak hantu." Oh, Oh, jadi Ghostbuster. Kalau berang ka inyo, imbaunyo, "Eh, calon bupati Pesisir Selatan, siko, siko, siko. Eh, calon anggota DPR RI, siko, siko." Maka doakan dia yang baik-baik. Tidak hanya anak ibu, doakan juga Abdul Somad. Walaupun bukan anak ibu, anggaplah sebagai anak ibu. Pulang dari siko, untuk anak kami Abdul Somad, mudah-mudahan mati husnul khatimah. Yang kini. Inyo ingin capek jo mati. Alun lai, baru 5 minit. Masya Allah, tabarakallah. Kau gendong amak dari Painan ke Masjidil Haram. Kau bawa tawaf tujuh putaran, naik ke Safa ke Marwah. Kau gunting rambut di Marwah, tak dapat menebus sekali teriakannya saat melahirkanmu ke alam dunia. Meregang nyawa, dipegangnya tepi ado. Hah? Tepi kasur, keluar urek tangannyo, meregang nyawa melahirkan. Dulu, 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 dulu begitu orang melahirkan. Bukan macam kini. Kini kabarnyo melahirkan tu mudah saja. Bersin lahir, bersin lahir. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya nan melawan-melawan amak, nan melawan-melawan abak, yang tidak berbakti pada orang tua, mulai malam ini, mulai 1 Januari 2020, diam. Bagaimana menghadapi orang tua saya sudah 70 tahun, Pak Ustaz? Diam. Dia bercakap tak berhenti, "Pak, pak, pak." Sumbekkan salah awak. Orang tua macam Quran buruk, dibuang berdosa, dibaca tak terbaca. Orang tua macam Quran buruk, dibaca tak terbaca, dibuang berdosa. Sembilan kata. Jaga dia, muliakan dia, kau basuh tapak kakinya, ilzam rijlaiha fatammal jannah, kau urus kakinya, surga bagimu. Hei, yang durhaka-durhaka, duitmu boleh banyak, jabatanmu boleh tinggi, tapi kau tak akan pernah mencium kebahagiaan. Kau akan berenang dalam tetesan air matanya. Maka amak jangan pernah menangis, jangan pernah baibo ati, jangan pernah bersedih hati. Kalau dia durhaka, kasih tahu baik-baik, "Hei, anak setan." Eh, jangan. Bekonyo jadi setan. Panggil baik-baik. Tapi kami takut ka anak kami, Pak Ustaz. Kalau amak takut manasihati anak, amak tinggal buka HP, cari Ustaz Abdul Somad Official, subscribe, like, and share. Habis tu dangakan. Nah, iko ado ceramah dari Ustaz Somad nan patang ceramah di Pantai Carocok Painan. Danga. Siapa yang durhaka tidak akan mencium kebahagiaan. Wah, kau ustaz radikal kau. Ada satu yang paling hebat, Mak. Ni Mamak mandanganyo. Ado nan paling hebat, Mak. Walaupun amak lah tuo, indak badayo, badan lah lameh, napas lah pendek, malaikat maut lah maintai. Tapi ada yang satu hebat, Mak. Doa. Doa amak menembus pintu-pintu langit. Hai anak muda yang belum juga dapat kerja, hai anak muda yang belum juga dapat usaha, hai anak muda yang bisnisnya tak pernah berhasil, tempat yang paling makbul adalah baliklah ke kampung halaman. Anak-anak nan di parantauan, pulanglah ke kampung halaman. Cium tangan amak, bahagiakan mereka. Surga di dunia kau dapat, akhirat sudah menanti. Takbir. Datanglah amak-amak ambo kalua masajik, solat di salah satu masajik. Kota ndak buliah disabuik, manjaga kode etik dan jurnalistik. Apo kecek amak ko? "Ustaz Somad, anak saya di rumah memaksa saya jual tanah, katanya mau buka usaha." "Tanah ni tanah siapa?" "Tanah saya. Dia nyuruh saya jual tanah. Katanya, 'Mak untuk apa simpan tanah? Nanti mak mati. Sebelum mati jual aja.'" Mai setan ambo, Mak. Mai caciang ambo. Di alun sarapan pagi. Pengajian, habis tu pengajian subuh. Bawa anak ibu ke sini. Bawa anak. Mana anaknya ke sini? Ambo badoa juo waktu itu, jangan sampai anaknyo gadang. Iko anak amak ko kurang aja anak amak ko. Amak tetap kuat bertahan, jaga tanah amak, jaga rumah amak, suruh dia mencari, suruh dia bekerja. Kenapa demikian? Karena perbuatan yang paling hebat setelah Allah Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Beribadah kepada Allah setelah Allah. Wa bil walidaini ihsana. Berbakti kepada ama dan orang tua kita. Masya Allah, tabarakallah. Lah abih, Mak. Amak-amak ko kareh jo suaro ko. Kalau sangko nyo aniang. Lah abih, Mak. Ambo tadi ambo sangko, lah abih, Mak. Lah abih, Mak. Balum. Gitu. Begitulah cintanya amak mandanga pengajian. Kalau kita berjumpa anak kecil di tepi jalan, rambutnya pirang, lipstiknya tebal, di tepi jalan pakai rok pendek, ini yang membuat dia begini dirinya sendiri atau amaknya? Amaknya di rumah. Anak kecil, umur 5 tahun, rambutnya pirang, lipstiknya tebal, pakai sepatu 15 inci. Inyo nan bajalan, awaknyo nan cameh mancaliak. Ai, katonyo. Camehnyo takuik jatuah. Tapi di Painan, kenapa masyarakat Painan bisa datang tablig akbar seramai ini? Ke mana mata memandang, manusia saja. Ke bawah manusia, ke ateh mah. Tadi ndak sebanyak itu. Iko sado huruf lah tagak. Parocok Painan. Masya Allah, tabarakallah. Di ateh manusia, di ateh, di ateh, di bawah, masya Allah. Jangan-jangan di dalam-dalam air tu ada juga. Kenapa masyarakat Painan suka mendengar ceramah? Saya yakin dan percaya, karena amak-amaknya adalah amak-amak yang solehah-solehah. Bapaknya jahat, bapaknya nakal, bapaknya brengsek, bapaknya setan, bapaknya hantu, jin, genderuwo, sundel bolong, tuyul. Tapi kalau maknya baik, insya Allah anaknya jadi baik. Nah, ini adalah anak-anak yang baik, yang baik. Tolong angkat tangan yang langsung turun dari planet Mars ke Painan. Ada? Tiba-tiba bangun pagi, udah di Painan. Kau dari mana? I am from Mars. Semuanya melewati rahim. Rahim seorang perempuan. Itulah yang tidak ada bisa diciptakan di Jepang, di Thailand, di Cina. Belum bisa dibuat sampai sekarang, namanya rahim. Merubah muka laki-laki jadi muka perempuan bisa. Apa namanya? Bukan. Operasi kresek. Ada namanya itu body, lady boy. Muko lady, kaki boy. Mukonyo muko lady. Lady anak gadih. Anak daro. Eh, anak daro bareh. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka amak tetap bahagia, Mak. Jangan pernah bersedih hati, Mak. Kenapa? Karena ada amal yang tak pernah putus. Amak yang rajin salat duha, putuih. Amak yang rajin salat tahajud, putuih. Amak yang rajin baca Quran, putuih. Tapi ado amal amak nan indak putuih. Apo? Anak-anak amak tetap mendoakan tengah malam, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani." Ambo bangga malam ini nan di muko ko amak-amak. Menunjukkan apa? Masyarakat Painan menghormati amak-amak. Amak-amak nan tuo dilataknyo di muko. Cubo bayangkan kalau anak-anak gadih di muko. Itu amak-amaknyo. Berartilah ditinggal di belakang. Tapi mereka menghormati orang tua. Apa kata mereka? "Ladies first." Amak-amak di muko. Memuliakan orang tua, membahagiakan orang tua. Mudah-mudahan masyarakat Painan tetap diturunkan rahmat Allah Ta'ala, berkah, selamat, karena tetap memuliakan orang tua. Amin. 15 minit, 15 minit, 15 minit, 15 minit nan terakhir.